A ni di'r sgwad heddiw! Joker y tîm yw Sean Tiwdor. Y showboat mwyaf yn y tîm yw probably Luke. Y trainer mwyaf diog yn y tîm yw Morgan. Y person sy'n mwyaf debygol o cael cerdau melen yw Gethin Beach. Y chwaraewr sy'n methu taclo ydy Aled. Y chwaraewyr gorau ar y tîm yw Charlie Essa. Y person sy'n byth yn gwrando yn ymarfer ydy fi. Un trawst, teiars a 2 gôl geidwad pwerus yn arbed y gôl. Tro Rhuthun ydy hi wynebu sialens y sgwad mewn zob.